Iha sesta liubá, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão inaugura balkaun únika iha Zona Ekonomia Espesiál Ataúro, hodi lori sistema dijitalizasaun hodi atende komunidade sira ba iha interese lejítimu iha identidade pesoál. Xefe Governu husu ba autoridade lokál sira atu fó atendimentu ba komunidade sira tuir sira-nia papél. Balkaun úniku di'ak tebes, hodi aproxima, hakbesik servisu Estadu nian ba to'o populasaun tomak. Ba to'o populasaun tomak. I buat oioin. Ohin teve liu maka billete de identidade, pasaporte, buat sira-ne'e hotu. Mas lae, la to'o de'it ne'e. Sei haluha tan, haluha tan. Imi kuda tiha batar, la ku'u, la silu, kala imi han de'it foos, folsom karik. Memang buat ne'e atu maran tiha ona, nune'e hela de'it. Ida-ne'e hotu, tonelada hira mak Ataúro bele prodús. Atu halo saida? Buat ne'e sei ajuda iha buat barak, barak tebes. Iha PAM ne'e, ida haree ba agrikultura, la hatene katak, ui, iha liu sorin balun, ui, robe ka, ui, sorin balun ba, ui, hei, ha'u ko'alia hela. Hetan produsaun di'ak, ho buat ida-ne'e. Bele hatene. Bele buka oinsá mak atu halo tan. Bele koordena ba malu. Lae de'it, ita bá to'o ne'ebá, ema la simu tan ita. Bainhira mak halai husi ne'ebá mai to'o iha ne'e. Mas ho ida-ne'e tanba ne'e mak husu estrutura tomak ne'ebé kaer Ataúro. To'o iha xefe aldeia sira, favór ida. Buat ne'e, ita tau hotu tiha, ita kontente hotu tiha, se la funsiona, se ita, ha'u xefe suku ona, ha'u kaer sira. Ha'u xefe aldeia ona, ha'u kaer sira. Labele. Sai xefe suku, atu haree ba suku tomak. Sai xefe aldeia, atu haree ba ninia aldeia. Saida mak mosu iha ne'ebá. Tau, mai balkaun úniku. Enkuantu Ministru Justisa hateten iha nia diskursu, sistema ne'e sei fasilita dokumentu komunidade nian no kontribui ba administrasaun rejistu nian, liuhusi halo dezenvolvimentu hodi fó seguransa jurídika iha rejistu nian, hodi iha dadus ne'ebé konsolidadu husi munisípiu ida ba munisípiu seluk, to'o iha nivel suku, hodi halo planifikasaun di'ak iha setór saúde, edukasaun no área seluk ne'ebé povu presiza. Hamutuk ho Ministériu Estatál, no mós Ministériu Transporte i Komunikasaun ninian, lori administrasaun justisa mai besik tan iha povu Ataúro. Objetivu prinsipál, ita hakarak hametin ita-nia demokrasia. Ita hakarak hametin ita ninia administrasaun ida ne'ebé efikás, efisiente liu, atu mai ita ninia populasaun sira, bainhira sira hakarak trata sira ninia dokumentus. Hanesan Ministru Justisa, ha'u atu hatete saida. Ida, lori sistema dijitalizasaun ne'ebé mak ita iha, lori mai iha Ataúro, no mós munisípiu sira ne'ebé ita atu estabelese balkaun úniku para atu bele atende daudaun ona ita-nia komunidade sira, ba iha interese lejítimu, ba iha identidade pesoál. Ida, ita atu ko'alia kona-ba pasaporte. Oinsá komunidade sira ne'ebé iha interese ba iha pasaporte, atu habesi daudaun mai iha fatin ida-ne'e, hodi trata sira-nia dokumentu kona-ba pasaporte. Seluk, ita ko'alia kona-ba dokumentus ida importante atu bele hatudu ita-nia personalidade, hanesan ita-nia identidade, maka dokumentus BI. Importante tebetebes, tanba hahú kedas ba ita-nia, atu demonstra ita-nia lejitimidade, ita-nia personalidade, hanesan sidadaun, ba iha direitu ba iha billete identidade. Seluk, mak ita atu bele haree mós ba iha rejistu nasimentu, katak sertidaun moris ninian. Ita hakarak buka hatene kona-ba situasaun sira-ne'e. Hodi nune'e ita bele kontribui daudaun ba iha administrasaun ida, ba iha rejistu ninian. Ita komesa halo daudaun dezenvolvimentu ida ke maka'as ba iha lei estruturante sira ne'ebé presiza atu nune'e bele fó seguransa jurídika ida ba iha ita-nia sidadaun sira, liuliu ba iha rejistu nian. Terseiru, ita ko'alia mós kona-ba iha gia de óbito. Tanba ita ko'alia kona-ba iha monografia dezenvolvimentu ba iha sidadaun ninian, iha ema moris no ema mate iha loron ba loron iha ita-nia oin. Entaun ita presiza iha dadus ida ne'ebé konsolidadu, iha distritu ida ba distritu ida, iha postu ida ba postu ida, no mós ba suku ida ba suku ida. Ita presiza hatene loloos, para ita bele halo planifikasaun ida ke di'ak, integradu iha edukasaun, iha saúde, no mós iha sira seluk tan. Tuir Ministru Administrasaun Estatál Tomás Cabral reforsa, lansamentu balkaun únika ne'e sei fasilita komunidade sira hodi trata dokumentu pesoál no la presiza to'o iha kapitál hodi trata dokumentu. Ida-ne'e atu informa balkaun úniku ida Ataúro, la'ós osan kombinadu ida husi MAE ho UNDP, mai ne'e mai husi FEDA, Fundu Espesiál Dezenvolvimentu Ataúro nian. Horiseik mós ha'u, Ministériu Administrasaun Estatál, ho liña ida-ne'e ita estabelese ba 459 sukus online. Horiseik iha Makadadi, ha'u bá to'o iha suku, sira konsege halo online, ho HP rasik, liga mai iha administrasaun, i sei tama mai balkaun. Ne'e hatudu katak suku sira sente ida-ne'e mais importante ba sira. Horiseik mós sira informa dehan katak sira presiza duni balkaun úniku atu bá trata pasaporte, iha Dili konfuzaun liu ba sira. Mas ho prezensa ida-ne'e bele hadi'a ona sira-nia moris iha rai ida-ne'e. Ohin ita, ha'u lalika ko'alia naruk tanba ohin rona relatóriu sira. Kuandu ita estabelese iha Manatuto, hanoin dehan katak prezensa ne'e ki'ik. Mas de vez em quando, to'o ami-nia ekipa, sasán iha laran, mas volta fali. Iha Baucau, ita lansa loron rua de'it, 400 e tal billete identidade remata, ita tenke foti fali husi munisípiu sira ne'ebé seidauk estabelese, lori taka lai, i mantein nafatin atu funsiona iha munisípiu sira seluk. Ohin informa mós iha ne'e tanba komunidade sira mais remotas ou kondisoens estrada de'it, entaun tau kareta iha ne'e para tékniku sira mak bele tun tuir ba iha sede do suku sira, para bele halo servisu ida-ne'e, nune'e populasaun bele hetan atendimentu besik liu. Governu agradese ba Ajénsia Internasionál hanesan Programa Nasoins Unidas ba Dezenvolvimentu, Uniaun Europeia, ba vizaun dezenvolvimentu nian no parseiru dezenvolvimentu seluk ba parseria ne'ebé fó hodi realiza programa ne'e, no husu ba autoridade lokál sira hodi tau atensaun ba fasilidade ne'ebé iha hodi dura to'o tempu naruk.